con un nuevo video. Tengo like, que le dan like a este video. Suscríbanse, ponen la campanita de notificaciones y quiero que se suscriban. Pero hoy les voy a mostrar un slime que yo hice. Yo los hice y pues se los vamos a mostrar. Muy padre, pero nomás que el azul se pega. Y pegamos con lentes de manteca. Y aquí se lo vamos a mostrar. Ven, Samantha. Perdón por abrirme, pero vamos a enfrentar. Esta es mi sobrinita. Agárrate. Le vamos a mostrar este nuevo slime. Yo lo hice. ¡Mata! Ya, bate tantito para despegarlo, porque le digo que este medio se despega, se pega, más bien. Ahorita le enseñamos ese. Y vamos a meter esto para que miren, este es otro blanco. Y bueno chicos, esto ha sido todo por hoy. Yo creo que hemos hablado de este video. Adiós.